Mesdames, messieurs, bonjour. Oh, peu cher, cette nuit, on a eu un orage d'anthologie. Je vous le dis, c'était pas un orage, c'était le feu d'artifice du 14 juillet en plein ciel. Le tonnerre grondait comme le papet quand mamie Josette lui planque son béret. Les éclairs zébraient le ciel qu'on aurait dit des coups d'épée de gladiateurs. Même les cigales se sont tues qu'on n'entendait plus qu'elles. Et la pluie, au V, est tombée à verse, qu'on aurait cru qu'on avait renversé la bassinoire à bouillabaisse haut de Notre-Dame de la Garde. Les gouttes étaient grosses comme des pois chiches, qu'elles se tapaient sur la tête comme des petites baffes. Hier soir au Vieux-Port, les terrasses étaient désertes. Les serveurs couraient partout pour sauver les nappes, les verres et même le pastaga qu'on voyait flotter dans les rigoles. Les éclairs, peu chers, ça illuminait les façades, qu'on voyait les ombres des mouettes projetées sur les murs. On se serait cru dans un film de Pagnol version film d'horreur. Même les gabiens étaient paniqués. Il y en avait un qui a traversé le balcon en criant qu'on aurait dit un sifflet de train. Et après l'orage, la chaleur revient d'un coup. Et là, ça pègue. Hier, comme la perruque de mamie Josette a collé à son front. Une vraie cagade. Et ce matin, les rues sont encore mouillées. T'as des flaques partout qu'on dirait des petits lagons provençaux. Sauf que c'est de l'eau de pluie et pas la Méditerranée. Bref, mes enfants, c'est un été pagnolesque où même la nuit, on dort pas tranquille. Alors prenez garde aux éclairs, rangez les parasols et surtout, faites pas les fadas à sortir en tongs pendant l'orage. À demain pour une nouvelle météo ou une nouvelle cagade monumentale.